Тимошка уонна хараҥа Биир наһаа улахана суох, ол гынан баран наһаа кырата да суох, эн билигин олорор куоратын курдукка биир уолчаан олорбут. Кини аата Тимофей диэн эбит. Ол гынан баран төрөппүттэрэ итиэннэ доҕотторо кинини Тимошка диэн ыҥыраллара. Тимошка наһаа үчүгэй уол эбит, кини элбэх доҕоттордооҕо, дьоҥҥо куруутун көмөлөһөрө уонна туохтан да куттаммата, хараҥаттан ураты. Ханна да сырыттар саҥардыы хараҥаран эрдэҕинэ кини дьиэтигэр ийэлээх аҕатыгар тэбинэрэ. Тимошка оронун аттыгар турар остуол лаампатын ийэтэ холбуу илигинэ оронугар утуйардыы сыппат этэ. Түүн уолчаан хоһуттан тахсарын куттанара, уу иһэ эбэтэр туалекка бараары гыннаҕына кини ийэтин ыҥырара: «Эн туохтан куттанаҕын уолчааным, манна туох да, ким да суох ээ» диирэ ийэтэ. «Хайдах суох, оттон хараҥа» диэн эппиэттиирэ уолчаан. Биирдэ маннык буолбута: сайыҥҥы киэһэ кини доҕотторун кытта ыаллыы олбуорга оонньуу сылдьыбыта. Оонньууга аралдьыйан кини хараҥа тиийэн кэлбитин өйдөөн көрбөтөҕө, балачча хараҥарбытын көрөөт, дьиэтигэр ыстаммыта. Дьиэтигэр барарыгар Тимоша ууну туоруур муоста аннынан барыан наада этэ. Уолчаан ол сиринэн сүүрэн иһэн ким эрэ ытыырын истибитэ. Үөһэ хантайан көрбүтэ муостаҕа кини саастыыта кыра кыыс ытыы олороро. Хараҕын уута иэдэһин устун сүүрэн кини кылгас сиэрэй ырбаахытыгар түһэрэ. Кыысчаан барахсан муостаҕа тахсан баран кыайан түспэккэ ытыыр буоллаҕа дии санаабыта Тимошка. Уолчаан үтүө санаалаах уонна хорсун буолан биллэн турар киниэхэ көмөлөһөргө быһаарыммыта уонна муостаҕа тахсыбыта. Кини оннооҕор хараҥа туһунан умнубута. Кыысчааны кини оччо күүскэ аһыммыта. Тимошка кыыс аттыгар кэлэн олорбута: «Эн тоҕо тыыгыный, куттанаҕын дуо? Илиигин оҕол, мин эн түһэргэр көмөлөһүөм» «Мин түһэрбиттэн куттаммаппын, мин атынтан ытыыбын» диэн кыысчаан кыратык саҥаран хоруйдаабыта. «Оччоҕо туохтан ытыыгын, баҕар мин эйиэхэ көмөлөһүөм буолаарай?» «Миигин кытта ким да доҕордоһуон баҕарбатыттан мин ытыыбын, бары миигиттэн куттаналлар» диэбитэ кыысчаан. «Хайдах куттаналлар? Тоҕо эйигиттэн куттаныахтарай, эн кимиэхэ куһаҕаны оҥоруоххунуй?» соһуйбута Тимошка. «Билбэппин, кимиэхэ да куһаҕаны оҥорбоппун, ол гынан баран бары миигиттэн куттаналлар. Оттон мин доҕордоох буолуохпун наһаа баҕарабын». «Оччоҕо мин эн доҕорум буолуоҕум» диэбитэ Тимошка. «Эн аатыҥ ким диэний?» «Хараҥа», хоруйдаабыта кыысчаан. «Хайдах хараҥа, түүн буолар хараҥа дуо?» Уолчаан дьиһигис гыммыт. «Көрөҕүн дии, эн эмиэ куттаннын уонна миигин кытары аны доҕордоһуоххун баҕарыан суоҕа. Онтон мин туох да куһаҕаны оҥорбоппун ээ. Сиргэ мин төрөппүттэрим ийэм хараҥа түүн уонна аҕам борук-сорук ыраахтааҕы үөрэппиттэрин курдук күн киирдэҕинэ эрэ кэлэбин. Эн кырдьык туох да куһаҕаны оҥорбоккун дуо?» диэн Тимошка итэҕэйбэтэхтии ыйыппыта. «Кырдьык, мин туох да куһаҕаны оҥорбоппун», хоруйдаабыта хараҥа. «Мин син биир билигин да эйииттэн куттанабын, хайдах буолабын?» диэбитэ тугу да гыныан билбэтэх уолчаан. Кини эмиэ да хараҥаны аһынара, ол гынан баран эмиэ да куттанара, бэл диэтэр киниттэн тэйиччи олорбут этэ. Хараҥа уонна Тимошка муостаҕа олорбуттара уонна тугу гыныахтарын бэйэ-бэйэлэригэр хайдах көмөлөһүөхтэрин билбэтэхтэрэ. Эмискэ кинилэри үөһэттэн көрөн турбут ый аллараа түһэн кинилэргэ чугаһаабыта уонна эппитэ: «Мин билэбин хайдах эһиэхэ көмөлөһөрбүн, эһиги доҕордоһуоххутун наада. Оччоҕо хараҥа доҕордоох буолуоҕа уонна билиҥҥитин курдук хомойуо суоҕа. Онтон эн, Тимошка, киниттэн куттаммат буолуоҕун, биһиги бэйэбит доҕордорбутуттан куттаммаппыт буолбат дуо?» Хараҥа уонна Тимошка ый сүбэтин истибиттэрэ уонна кини сөпкө этэр дии санаабыттара. «Доҕордуу буолуох» диэбитэ Тимошка. «Мин сөбүлэһэбин» диэн баран Хараҥа киниэхэ илиитин ууммута, онтон Тимошка мичээрдээбитэ уонна утары эмиэ бэйэтин илиитин ууммута. «Билигин мин дьиэбэр барыахпын наада» диэбитэ Тимошка. «Ийэм күүттэҕэ буолуо, мин хараҥа буолуо иннинэ дьиэбэр тиийээччибин». «Мин эйиигин дьиэҕэр дылы атаарыым» диэбитэ Хараҥа. Тимошка уонна кини доҕоро Хараҥа уулусса устун барбыттара. Тимошка бу сырыыга отой куттамматаҕа. Ити кэмтэн ыла уолчаан хараҥаттан куттаммат буолбута. Билигин киниэхэ утуйарыгар лаампаны да уматар наадата суох, онтон хараҥа сиргэ түстэҕинэ куруутун доҕоругар тиийэр: «Дорообо, доҕорум!» диир хараҥа. «Дорообо, хараҥа, мин наһаа үөрдүм эн кэлбиккэр» диэн хоруйдуур Тимошка. Билигин сытан утуй, диир хараҥа, оттон мин аттыгар туруом уонна куһаҕан түүллэри үүрүөм, мохтол хороҥо, диир уолчаан. Чуумпу кинини сылаас түү суорҕанынан суулуур, Тимошка хараҕын сабар уонна наһаа кытаанахтык утуйан хаалар. Оттон хараҥа кини аттыгар турар уонна доҕорун уутун харабыллыыр.